Nunatsinni meeqqat avinnikunik angajoqqaallit naalakkersuinikkut ukkatarineqarnerulerlik. Meeqqat illersuisuattut ullormi ataatsimi misiliisoq 14-inik ukiulik Qupanuk Eugenius Labansen taama isumaqarpoq. Inuugujoq, Issittormiut unammiuaarneranni nerrivimmi arsaartartut nunatsinneersut angusarissaarluarsimaqasut ullumikkut tallimanngornermi februarip pingajuani Qanoruumi takusaqassalluta. Takusaqarfigissavagut, ilagissavaat, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli Nuummi Ceresvejimi arnap utoqqaap 82-inik ukiullip marlunngormat ullaakkut toqutaanera eqqaamiuisa Nuummilu innuttaasut tupaqqassutigaat. Pisoqarfiusimasullu Blok U-p eqqaani naneruutinik sisamanngornermi ikitsisoqarpoq tussiaqatigiittoqarlunilu. Marlunngormat alianartumik pisoqarnera Nuummiut suli attorteqqassutigaat. Tupappunga allatulli. Aammalu kamaammerlunga. Aamma akilerigatsigu. Nukaaraq Christensen 80-inik ukiullip najugarisaata eqqannguani najugaqarpoq. Taassuma iniminut taama qanitsigisumi toqutsisoqarneranik paasisaqartoqarnera aamma tupaatigaa. Tupannarpoq. Soorunalimi tupannarpoq. Aamma akilerigatsigu naapillattaartarlugu inussiarnertunnguugami. Ila Nuummiippugut, toquvoq, toqusoqarpoq. Ilaqutarigaluarukkumi, eqqarsarnartoqartippara assut tupannarlunilu taamatut pisoqarnera. Misiginneqataagama. Pikki P. Jepsenip utoqqaat illuani arnap 80-inik ukiullip atassuteqarfigisaani sulisimavoq. Taamalu nalunngisarineqarlugu. Taanna Blok O-p silataani ippassaq unnukkut naneruusersuinermi tussiaqatigiittoqarneranilu aaqqissuivoq. Misiginneqataagama ilaqutaasunut. Inuiaqatigiit tamatta misiginneqataavugut. Isumaqarpunga takutittariaqaripput. Nukinnik tunisariaqarpugut ukua ilaqutariinnguit taamatut atugallit. Aliasoqatigalugu, oqaloqatigalugit. Taamaalluinnakkutta taava pisoq akueriinnassavarput. Nuummi Ceresvej Blok O-mi ikuallattoqarnerani arnaq 80-inik ukiulik toqungasoq marlunngormat nassaarineqarpoq. Tassunga atatillugu angut 30 sinnerlugit ukiulik toqutsisimasutut ikuallatsitsisimasutullu pasineqarluni tigummigallagassanngortinneqarluni. Tamanna Nuummi aqqusinermi naapitatta tupaallannarnerarpaat. Siullermik ajuusaarpunga nalullugulu sooq ikuallattoqarsimanersoq. Kisianni tusagassiuutitigut tusaasakka malillugit toqutsisoqarsimaneranik taamatut pisoqarsimasoq. Taava eqqarsarpunga, siullermik tupappunga utoqqaammallu. Taavalu eqqarsarlunga sooq taamaattoqarneranik. Soorunami tupappunga aamma isiginnaarakkit taava pisoqarpugut nalaani, taava tassami ulapittut nalaanni tupannarpoq suu. Pinerluttoqarsimaneranik misissuisartut arlallit Danmarkimiit Nuummut misissuiartorlutik tikissimasut. Taamaattumillu misissuineq aallarteruttortoq Kalaallit Nunaanni Politiit ualisoq nalunaarutigaat. Ilanngutassiami oqaatigineqaraluarpoq toqutaasoq 80-inik ukioqartoq 82-inilli ukioqarpoq. Politiit innuttaasut suliamut atatillugu pingaaruteqarsinnaasunik paasissutissaateqartut attaveqarnissaanik kaammattuiffeeqqippaat politiillu 70 14 48-mut, tassa 70 14 48-mut sianernikkut pissarsiarineqarsinnaapput. 14-inik ukiulik Qupanuk Eugenius Labansen meeqqat atuarfianiit meeqqat pisinnaatitaaffiinik sullissivimmi suliffimmik misiliinermini ullormi ataatsimi meeqqanut illersuisuuvoq. Tassunga tunngatillugu ilaatigut takusaqassalluta nutaarsiassat saqqummiutissavagut. Nunatsinni meeqqat avinnikunik angajoqqaallit naalakkersuinikkut ukkatarineqarnissaat pisariaqalerpoq. Taama 14-inik ukiulik Qupanuk Eugenius Labansen tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Taassumami atuarfimmiit MIO-mi suliffimmik misiliinermini ullormi ataatsimi meeqqanut illersuisuunermini taakku ukkatarivaat. Avittoqarsimatillugu meeqqat misigissusaat sunnerneqarsinnaasarput taamaalillutik meeqqat atuarfimmi malinnaaniarnerat ajornakusuulersarluni. Taamaammat Atuarfik Hans Lyngemi meeqqanut inuusuttunullu aliasuuteqartunut eqimattaliorsimapput ajunngitsunillu misilittagaqarfigalugit. Nunatsinni meeqqat affaasa missingi angajoqqaaqarput najugaqatigiinngitsunik. Angajoqqaat qimakkaangamik meeqqanut sakkortusinnaasarpoq, pisariaqalersimavorlu naalakkersuinikkut sammissallugu iliuuseqarfigissallugulu meeqqat ikiorserneqarniassammata. Qupanuk Eugenius Labansen tusagassiorfinnut nalunaarummi taama issuarneqarpoq. Politiit angallatigisimasaat Sisak sisamaat nutaamut piginnittussamut Nuup umiarsualiviani ullumi tallimanngornermi nalunaaqutaq ataatsimut tunniunneqarpoq. Sisak sisamaat piniarnermut, aallaaniarnermut aalisarnermullu nakkutilliisussanngorpoq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmit KANUANA-mit pigineqalerluni. Nuna Oiliusimasoq maannalu Nuna Queen nutaamik pisortartaarpoq. Pisortanngortoq tassaavoq Hans Ulrik Skifte. Taanna Kommuneqarfik Sermersuumi sanaartornermut avatangiisinullu immikkoortortaqarfimmi pisortaasimavoq. Maannalu tassa Nuna Queen siulersortussanngorlugu. Atorfimmi tassanerpiaq sulilernissara qilanaarisorujussuuara. Kalaallit Nunaanni mingutsitsinngitsumik allanngoriartortitsinermut pingaaruteqartumuinnaanngitsoq kisianni aamma ilisimasanik inerisaanermut peqataasinnaanissaq aammalu Kalaallit Nunaata pisuussutaani aningaasaqarnikkut soqutigisatta qulakkeeqataaffiginissaat qilanaarisorujussuuara. Hans Ulrik Skifte tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allappoq. Suliniummut Sikuiuitsoq Kujallermi ingerlanneqartumut tunngatillugu maanna takusaqassaagut, siullermilli ballongerujussuaq, tassa qullartaasiarujussuaq, USA-p silaannartaani ingerlaartoq pillugu takusaqaqqaarallassaagut. Ballongerujussuaq qullartaasiaq USA qulaavaallugu timmiuaartoq kineserit kilitsisiaannut attuumassuteqarsoralugu Amerikamiut illersornissakkut ministeriaqarfiata Pentagonimiittup pasitsaappaa. Qullartaasiap Montana qulaammagu aallaanialersaaleraluarlugu Pentagonimiit nalilersorsimagaluarpaat. Isumannaallisaanissarli pillugu taamaaliunngiinnarsimallutik. Montana Amerikamiut sakkutooqarfiat atominik qaartartunik uninngasuuteqarfiuvoq. Qullartaasiarlu sumiiffimmiiffissarinngisami qulaavaanermini paasissutissanik katersisoq illersornissaqarfimmit Pentagonimut oqaatigineqarpoq. Pisorlu Naalakkersuisunit misissorneqaleruttortoq Kinami nunanut allanut ministeriaqarfimmi oqaaseqartartoq Mao Ning ullumi tallimanngornermi ilisimatitsivoq. 中国是负责任的国家。 Kina nunaavoq akisussaassuseqartoq nunanullu allanut tunngatillugu inatsisinut sukangasumik malittarinnittuaannartoq. Kina nunap namminersortup ilaanut nunallu silaannaanut eqqunngitsuliornissaminut siunertaqanngilaq. 希望双方能够共同冷静谨慎处理。 Sydkoreami eqqartuussiviup inatsiseqarnermut ministeriusimasoq Joe Cook ukiuni marlunni parnaarussassanngortippaa. Joe Cookip qitornani atuarfinnut ataqqinaataasunut akuerisaanissaannut eqqunngitsunik kinaassutsimut upernarsaasiorsimasutut pisuutinneqarpoq. Kusanaatsulaaq Sydkoreami naalakkersuisuusimasut siornatigut aalassassutiginikuusaat akerliussutsimik takutitsinerpassuarnik aallartitsiviusimavoq. Joe præsidentiusimasumut siornatigut ikiortaanermini pisinnaatitaaffimminik atornerluisimasutut eqqartuussivimmi aamma pisuutinneqarpoq. Maani Sikuiuitsoq Kujallermi ilisimatusartut 13-it sikumut qillerinerminni 808 meterinik ititigisumut killipput. Europamiummi ilisimatusarnerminnut atatillugu suliniumminni Beyond Epicami qillerinermik aappassaat naammasseqqammerpaat. Si è da poco conclusa la Najuuffigisami Little Dome C-mi suliniummut Beyond Epicamut Piffissami matumani qillerinerput naammasseqqammerparput. Iluatsilluaqaagut, 800 meterinimmi ititigisumut killippugut, sulilitsinnilu silap qanoq issusia apeqqutaanikooqaaq, 35-mi 50-illu akornanni issippoq. Temperature che sono oscillate dai meno 50 ai meno 35. Sermersiut 2700 meterimik ititigisumut qillerinissartik siunniuppaat. Sermip ukiunik 1,5 millioninik pisoqaassusillip tikinnissaa naatsorsuutigalugu. Ooqattaarutimmi atorlugit silap pissusiata allanngoriartornera misisoqqissaarusuppaat. Sermit 808 meterinik ititigisumit maannamut katersornerisigut ilisimatusartut misissueqqissaarnissaannik najoqqutaqalersitsivoq. Nunarsuarmilu silaannarmik kissatsitsiartortartut kingumut ukiut 50.000-it missaata tungaanut qanoq inissisimanerinik misissueqqissaarnissamut najoqqutaqalersitsilluni. Nipilersornerup silarsuanut saariarutta. Nipilersortartut pingasut Koda Awardsip ukiumut nersornaammut innersuussai ullumi saqqummiunneqarput. Koda Award 2023-mut ukiumut nersornaammut innersuunneqartut pingasuusut ilagaat Zico. Taassumalu saqqummersitaa ujartaraat qaamaneq. Innersuunneqartut aappaat tassaavoq Naja P. Naja P siorna EP-liorpoq taallugu Naasunnguusunga. Kiisalu ukiumut nersornaammut innersuunneqartut pingajuat tassaavoq Antatan, EP-liaalu See You Soon. Koda Awardsip ukioq manna nersornaasiineranut naliliisussat assigiinngitsunik aggerfeqartut tallimaapput. Taakku KNR-imit, Katuamik, nunatsinni nipilersortartunit, Nipia Rock Festivalimik Kodamiillu tunuliaqutaqarput. Koda Awards 2023 Katuami Hans Lyngep inersuani februaarip 18-ianni pissaaq. Nersornaasiinerlu malinnaaffigerusukkukku maanna kanalikkut ulloq taanna nalunaaqutaq arfineq-pingasunut tanneq qulingiluat 1945-miit malinnaasinnaavutit. Ukiumut nersornaatip saniatigut ataqqinaammik nersornaat unnuk taanna aamma tunniunneqassaaq. Issittormiut unammiuaarneranni timersuutini kalaallinik peqataaffigineqartuni arfiniliusuni ilaa tassaavoq nerrivimmi arsaarneq. Nerrivimmi arsaartartut nunanut allanut sungiusaasuata Ivik Nielsenip maannamut ingerlanertik iluarisimaarpaa. Inuusuttullu angusarissaarnertik nuannaarutigaat. Issittormiut hallimi unammiuaarfigisaata ilaani nerrivimmi arsaartartut unammisarfeqarput. Ivik Nielsenip nunanut allanut sungiusaasuusup maannamut angusaasut iluarisimaarpai. Massakkut ajunngikkallarpugut kuulti arfineq-pingasut pissarsiaragut sølvinnanillu bronzennanngilagut. Unammisartullumi inuusuttut ingerlalluarnertik nuannaarutigaat. Nuannerpoq. Ingerlalluarpugut. Holdkampimi nummer et-inngorpugut taavalu tuppilernermi nummer et-inngorluta. Qanoq ippa taamatut angusaqarluni? Nuanneqaaq. Angerusukkakka taakku nummer et-inngorneq. Taamatullu nerrivimmi arsaartartut angusarissaarnerat nunanut allanut sungiusaasup naatsorsuutigereersimavaa. Taamatut naatsorsuuteqarnikuuvoq aallannginnitsinni. Kalaallillu unammisartut nunat issittormioqatitik unammineri ima nalilerpaat. Pikkorinnerulaarsinnaagaluarpugut isumanni. Aap, pikkorissut soorunami. Kisianni suli ajorsanngilagut. Tassa immaqa tamangajammik aallarterlaarpoq kisianni ajunngilaq. Ukioq mannalu Arctic Winter Gameseqarnerani nerrivimmi arsaartartut nunatsinneersut taama angusarissaartiginerat ilaatigut russit peqataannginnerannik tunngaveqartoq Ivik Nielsenip oqaatigaa. Ilimanarpoq sølvi amerlanerussagaluartut russit peqataasimasarpata. Taamaakkaluartoq Uku nerrivimmik arsaartartut tamarmik siunissagissaartut nunanut allanut sungiusaasuat oqarpoq. Tamarmik neriunaateqarput uku inuusuttut inersimasunut landsholdinngornissaat ukiuni qaninnerni. Issittormiut unammiuaarnerat sammiinnarallassavarput. Suleqaterpummi Andreas Poulsen toqqaannartumik attaveqarfigissagatsigu. Arctic Winter Games 2023 sapaatiummat ammaanersiorneqartoq. Tassa maanna naajartuaalereerpoq. Andreas, nerrivimmi arsaartartut aatsaannaq takusagut angusarissaaqisut paasinarpoq. Unammissutinnimmi taava allani kalaaleqatigut qanoq ingerlappat? Immaqa tusaasinnaavarsi tununni inuit pinnguaataartut pikkusuttorujussuanngorput, tassa timmisartuusaarneq maanna ingerlanneqaleruttorpoq, kalaaleq tusaasinnaavara taqqama aalersuaq nippaallugu nilliatitsisoq. Tassa inuit pinnguaataanni, eqqillit pinnguaataanni, volleyballimik, nerrivimmi arsaarnermi, aamma snowboardimik, kalaallit angusarissaartorujussuupput. Taakkualu angusarissaartut siuttuat maani nikorfaqatigivara. Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasoq Nuka Kleemann. Maanna angusarineqartoq qanoq isumaqarfigivigit? Tassa ulloq manna tikillugu, uani manna tikillugu tallimanngorneq ualikkaanni maani angusagut pitsaalluinnartut Timersoqatigiit Kattuffianni siulersuinerini naleerpagut. Maannakkorpiaq una pisortatigoortumik ujaminik qatsinnatsimanermik allatsimaffik kingavaattooqqagami. Taavalu uagut maannakkut kisitsisinnaasugut naapertorlugit 50 sinnerlugit ataatsimut katillugit ujamiinnattaareerpugut. Tamanna illit qanoq isumaqarfigiviuk? Tassa nuanneq. Siulianimi Arctic Winter Gameseqartarnerit eqqarsaatigalugit, angusat eqqarsaatigalugit maannamut angusarineqartut sanilliutissagukkit qanoq illit nalilissavigit? Tassa tulluusimaarnartorujussuupput kalaallit maannakkut unammiartagut. Takutitsilluarput taavalu aamma kingullermik ujamiinnattaagut 68 soorlu uku qanillattornialerugut naak ukioq manna peqataattagut ikinnerigaluartut. Kisianni taamaakkaluartoq kalaallit peqataasut ulloq manna tikillugu minnerusumik annerusumilluunniit ajutooratik taavalu aamma arlaatigut ippinnartumik aamma naammagittaalliortoqarneq kalaallit tungaatigut, taamaattumik kalaallit tulluusimaarutigisariaqarpagut timersortartugut inuusuttuaqqat, nuannersorujussuuvoq taanna aamma misigisaq ukiut tallimat unamminikuunerat Arctic Winter Gamesimi taamatut aallarteqqilluta. Takorniippugut aamma alianaaqaagut taavalu aamma nuannaartorujussuulluta maannakkut angusagut taama kusanartigimmata suli naammatsinngikkaluarluta. Qanormi soorlu Arctic Winter Gamesimi peqataasut nunat siuttui naapittarsimassagakkit aamma qanoq arlaatigut nunarput maluginiarneqarpa? Tassa maluginiarneqarpoq soorunami kalaallit oqarfigisarpaatigut, nå, kalaallit pillooritsi piareersarluarsimallutik takkuppusi, tulluusimaarniaritsi taavalu aamma sungiusarluarsimallutik piareersarluarsimallutik taanna takkunneq pingaaruteqartorujussuuvoq aamma takutippaat, taamaattumik ujamiinnattaagut taama amerlatigisut pissarsiarigatsigu. Aqaguagunnguaq nunatsinni nuutissaagut, inuusuttut ukua eqqarsaatigalugit immaqa aamma angajoqqaavi isiginnaarsimassammata ernumananngillat. Ernumananngillat, nuannisarput taavalu aamma takunissaanut qilanaartariaqarput, inuusuttuaqqat nuannersut, nutaanik misigisaqarsimasut, kammalaataartarsimasut, takunissaat qilanaarilereerniarsigit tulluusimaaqaagut uagut. Qujanarsuaq Nuka Kleemann. Ja, qujanarli. Uaguttaaq maanngaanniit qutsavigaagut Andreas Poulsen kiisalu Nuka Kleemann. Ullumikkut tallimanngorneruvoq, sapaatillu akunnera taamaaligaangat ugguuna kanalikkut KNR filmertitsisarpoq, unnugu nalunaaqutaq 10-niit filmi takutinneqartussaq tassaavoq The Last Kennedy, Kennedykkut kingullersaat. Filmilugooq taanna piviusumik tunngaveqarpoq. Aamma arfineq-pingasuniit Angaju Lennert Sandgreenimiit qiimmassalaarneqartussaavugut. Silamut ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.